tig iyan a katharo iyan. Na tig iyan man aya, asasu nikbati ummatina fil qadimi wal hadith, hukkamuha adh-dhalimun, wa adhkiya'uha al-munafiqun, wa ulama'uha al-ghafilun. Antonaa i maana oto? Aya da tig iyan a onayan a kamomoralai ko manga pagtaw tano sii ko miyangaoona a masa nago giyangkaya masa a bago, na so manga sabagi, na kiyo ba langon. So sabagi ko manga olowan kiran na manga palalalim. Bari a di bnar. Kataya nga alok sa kna na opama ka pangadi tano so masa, na mapmbilang tano o taw ini a manga taw a giya ndadatar ai. So a tig iyan so manga papasang kiran na manga munafik. Ba di bnar. Giya man ari a pmakapasang rktano iyan na mataan o paginontolan iran so agama iran na ba pkapasang. Miyakapasang ta sa engineer. Na opama ka da ta karsada so saopak o karsada sa tiyan ta na mataan a mitagompiya Ranaw. Ba da i bago kiyatagompiya Ranaw. Mataan a giya ambasador a pphamamsa ko sa miyaipos, sa miyangaipos a masa a pkiisa akn sa ginawa ko, o ino mada i ba ppharo a gobirno a marilis iyan so karsada sa saopak, ka kagiya miyakadakdakl a pkhailay akn a saopak a karsada. Na inipangingisa akn ko langowan a mataw ron, na aya miyatharo iran na di khapakay, na tig akn a anda pkhatago angkai a saopak on. Na aya bo a marani na minikarsada sa tiyan. Na aya margn on na makaoma a taw sa alongan a maori, na malbod ko Allah a kapakambaloyan iyan a karsada sa tiyan ka mokit on so langowan a manga ala a kaadn o Allah. Khapakayanan ko Allah. Kna o ba mustahil. So pphamtad sa kokoman sa ingd a Ranaw na lalampo na giya ingd a Pilipinas na paginontolan siran na kna o ba giya masosowa tano. Na kagiya na khatoon, tabiya ko di ron a pnggolawla. Ana khatoon a igira kokom na kna o ba aya gagama on na so paratiyaya niyan ka aya nggagangan na so bolsa niyan. Asar a mapno a pirak so bolsa niyan na aya pkataban na so salimbot. Na aya tiyaban na so kasasalimbotan. Ba aya pira-pira. Na biyalingan o kasasalimbotan so armalait iyan, na tinimbak iyan angkai a miyanalimbot. Na antaa i kasasanditan na rowar rktano. Ba di bnar angkai a katharo iyan ki ini a Mustafa Sibai. So manga papasang kiran na manga munafik. Ka di iran ipmunafik so kataw iran, na di iran ipnggolalan na giyangkai a titho a agama. Wa ulama'uhal ghafilun. So manga ulama kiran, miyamakasowa kiran, datar so manga ulama sa basa Arab, ago so miyamakasowa sa manga English, na manga dadarainon ka apiya o pkhailay iran a masosowa a Ranaw, masosowa o pagtaw, na di da di sagda, na aya mambo a miyasowa iyan na di ta maptharo ko taw a ribat angkanan a kapit ka katig iyan a kapangkakiyakaya. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathul izzatu bil ithm. O tharoa ngka on a pagari ko na kalkn ka so Allah, na pamanik na kokolm, makaoma on so inimbangsa niyan ki daran da a bagopiya na sangiyalo kalikod iyan sa kawaraw niyan a taw. Na aya matharo iyan na, ngoto a miyaaloy sa Qur'an a kiyasokodan rkami a giyangkai a kiyawarisan ami ko manga loks ami. Hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Kiyasokodan dn a ami di minggolalan angkai a kiyawarisan ami ko manga loks ami. Na so aki so manga loks tano na pndawa tano man. Tig tano a Kadnan ami na ino kami da makaontol sangkai a agama ka poon sa manga loks ami a inibagak iran rkami, aya pitharo iran na ipnggolalan ami. Antonaa i pitharo o manga loks tano? Khapakay a manggolawla. Tig iyan a Kadnan ko na kagiya kiya wata akn anan na di sabot ka da otak iyan a pitharo akn a so tariti bago igma na oman anan a lbatan. Na da niyan on lbata so marata on a miyailay niyan. Da niyan on oman so mapiya a miyankiyan ko manga ulama. Takatipoon ka ko naraka ka di sabot. Na makatona ka on man a malawan di ilalag. Na giya mapnggolawla sa alongan a maori. Sa kna o ba aya maana niyan na ba tig tano a pakadaan tano so tariti bago igma. Aya mataan iyan na pakaayonan tano ko Qur'an. Kna o ba aya pakaayonan tano ron na so Qur'an.